I know that Spendy was scared on that day. Justice for Imole, justice for Mohbad. We all know say Spendy dey fear on that day. Bet. Good evening. Good evening. Good evening, my sister. We all know that Spendy was scared on that day. Okay? But e get wetin Spendy talk. I will play one audio now before we go to nurse. Nurse confession, nurse confession is out. Wetin nurse tell police? Nurse dey tell police say, "Police, wetin una write no be wetin I talk." They say nurse go back to the IG of police back on her own o. That is information wey I dey hear today. On her own, go beg them say, "Abeg, una go rewrite my statement. No be wetin I tell una, no be una put out there." You know say we tell una yesterday that nurse is going to come back herself. If need be for us to bring nurse to the inquest, guys, make una no worry for this case. We are into this case. Only the part wey our SAN no dey into, I will tell una the truth, is the property that belong to Mohbad. Okay? The time wey we hire this public lawyer, we tell her say we want to fight justice for Mohbad. He come tell us say in their chamber, tell her to give me the TikTok now. She come tell me say in their chamber for their office, they can get Mohbad estate back to his father. They can freeze his account. They have departments, because these people wey dey so na SANs. They have chambers. They have department that can handle Mohbad real estate. And I said no. So our public lawyer come tell us say if to help Papa Mohbad drag his real estate, everything, that they are very good. They have people that dey specialize in that part. They go help Papa Mohbad to get those things. The foundation said no. The IG said no. Say na im papa na im go fit tell you to help am fight about his pikin estate. But wetin the foundation dey fight for and the public na wetin kpai Imole. We just want justice for Mohbad. That's it. For the real estate of Mohbad, na im papa na im go meet you where we start. So im papa go meet you to start all those things. Give me that one of them. So im father, so how do you do double tap so that the thing no leave? It doesn't leave. One day they will say you want to leave and he left. It doesn't leave. Good evening. Oh. Good evening. Good evening. Good evening. Okay. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. So we come tell the public SAN say na Papa Mohbad na him go fit meet you. About, see, I still dey talk and go reach tomorrow. I wish Papa Mohbad people, those group wey dey follow am, allow Papa Mohbad go meet this public lawyer. My people, for not dey where we dey today, all his pain and worry for don finish. Those people around them, they are confused. I'm not saying they are not good though. They are good, but it's not their job. There's people wey they dey call professionals. They know how to handle this kind of case. It's their job. They are professionals. That's why you hire a lawyer. That's why you hire SAN. You hire people that is professional. You hire people that know how to do this job very well. Okay? You hire those kind of people. You don't just take people around you. That's why you see the public, we the public, we the public, we decide to take a senior advocate of Nigeria, a senior SAN. Now all of us decide to take, because we know these people are professional. They can handle anything that comes to their way. They can handle it. So Every day of my life, I am very proud that we all make the decision together to pay for this SAN to handle justice for Mohbad. And they are doing it very well. And I'm still saying it. If Papa Mohbad teams at the beginning, they welcome this SAN, they welcome this lawyer. So, okay, let's work together. Where we dey, we for not dey here today. We for don pass this level. It's because when this public lawyer bring handshake to them, say, "Let's work together," they refuse. That's why I say they are still dragging. If not, who is Wunmi? And I see they talk am, who be Black Widow? Who be Black Widow to dey shake everywhere? Who is Black Widow to dey scatter everybody? Who be Black Widow go dey make everybody sleepless nights? E dey make everybody go sleepless nights. DNA is not a problem. How can a DNA be a problem? Baba, he said yes. Is it DNA that is your problem? The man say yes. It's okay. So you want me to do DNA for you? Then you go and do DNA. And the man will keep quiet in your case. But some people sit down on top because they don't want justice. Una think say na good thing una dey do for that girl. Now they teach am how to insult his own father-in-law. And una think say na better thing una dey tell am. Don't do it. Don't do it. He cannot tell you to do DNA. He cannot tell you to do DNA. Una dey push am for bad thing. And the mumu Black Widow dey follow una, dey support una. I will not do the, what is DNA? The man said he believe you before, say na he pikin get pikin. Now, he not believe you again. Do DNA test for me. What is DNA? Now you talk and say na Mohbad get pikin. That you are 100% sure. That you are 100%. So if you are 100% sure say na Mohbad get pikin, so why are you scared not to do DNA test? Now you talk and say na Mohbad get am. You not follow another man sleep. Na only Mohbad now you sleep with. Okay, we agree. You are sure. You know. And it's causing problem in your marriage. It's causing problem for you and your father-in-law. Why can't you just go and do a DNA test? Those of una wey dey support Wunmi, una wicked. You guys are very, very wicked kind of set of woman being. Una wey dey push am make e no do DNA test. Na una wicked pass. Una dey very, very wicked, because if una no wicked and selfish, una go advise Black Widow to have a DNA test done. You go call am my friend, he say yes. If na DNA test dey cause problem within you and this man, then give it to him. No be you talk say na the man porn, I say yes. So give him the DNA test. That is how real people used to behave. But that wey dey talk say he must no go do that DNA test. He no go do am. Over he kpai, but that means you are telling us no be the boy get the pikin. No be the boy get the pikin. Una wan carry his estate. Una wan carry money. Una wan carry property. The father of the boy dey ask for DNA. Give him DNA test. Just do it. Let's be honest here. Papa Mohbad not supposed to go court to get letter for DNA. He not supposed to. But since you don't ask for it, that the father has to go to court, then Papa Mohbad, you go and collect the letter and give her. Then let's fight and seek for this justice. Una dey carry money, una dey carry money, una dey carry money, una dey carry money. Una no pack all your money finish. Your sister, Karimo, I'm coming for her o. I'm coming for her later in the evening. In fact, na her picture I go put as thumbnail. I'm coming for her. Eh? I'm coming for her own. Yo, hello, grandma. Sorry, I don't even know say you don pick. I'm fine. Oh, good evening. No, he has to do that DNA test. Why people go dey say, "Don't do, don't do, Tell me or tell me wetin dey call herself. Not do, not do. Now, Spending. I wan answer Spending. Spending, there's something you said. You said the day when Mohbad go show, Mohbad was fighting everybody. How can Mohbad just get up, come out for show, and start fighting everybody? Is Mohbad a madman? Even madman wey dey waka for street, if you no find in trouble, you no touch am, you go dey waka your own jejeje. Which I be say Mohbad is fighting everybody that day. Why will Mohbad be fighting anybody when I not do am anything? Eh? Make una dey fear God o. All these children, all of you una dey sabi lie too much. I never know the thing wey dey worry them. 500 mil. Come out here. Put it here. Mad law, dey go. Well done, jare. Thank you. Na those your children na dey worry me. Yeah. So, una well done o. Good evening, everybody o. Good evening o. My voice is sound well well. I see am. I don go remove. I don go repair my voice. I see am say your voice. Kuto kuto. Eh. Like a old person. E dey sound. E dey sound. E dey sound. Yeah, yeah, yeah. Una good evening o. Una tori master, Nebuchadnezzar family. Nebuchadnezzar. How many years work for? He work for inside bush like animal. Animal people, vulture, crocodile, lion. The king of lion, Wunmi, na your name be that. The king of lion. King of lion, na you be. And you go meet us. You go meet us for top of a cushion chair. Dey mad. Justice for Mohbad. Justice forever. No DNA. Go do the DNA. Wetin dey make you fear? Oloshi. As your pikin dey grow, na so e dey resemble Oba Elegushi. Eh, eh, eh. Na so e dey resemble Oba Elegushi. Na so e dey resemble am. Una no see the face, una no see mouth, una no see nose, una no see, yeah, yeah. Why you dey lie? All the swear wey Prime Boy do for you, you will collect. You cannot escape it. Escape the swear. You know, I tell una say make una come meet am for Bambis. Eh? E mean am, e mean am. Say, oh yeah, make una come meet me for Bambis o. If dem born una father, follow una mother. Go, why una no go there? Why una no go Bambis? You supposed to go Bambis now. Make we see something wey go happen. Oloshi people. Ode. Why una dey lie? Yeye Kudi, na you tell everybody say Baba Mohbad, e don get skon, e don mad. Say head e no correct. And you know nothing do. You say him pikin na madness. My Baba sef don mad. Say na shock make am mad. Baba no mad o, at all, at all. Joseph Aloba, e no mad at all o. Joseph Aloba, e no mad o. Na your forefather, see mad, mad. Na me dey talk o, na grammar, grammar o, grammatically. Na I dey talk. Una go see well. You think say we no go see the justice? You are carry Mohbad. You are carry Mohbad matter. You turn to millionaire. Na so you go turn to poor. You go see paper sweet for ground. You go think say na money you go dey pick am. I no know anything. All the money wey una dey chop woto woto, una go vomit am. Mohbad na bone, na bone for una neck. Na bone. Shebi he tell una, he say make Lagos go take time. Lagos go take time. Mohbad don warn una. Make una Oba Imole. Yes, oh, Oba Imole. Oba Imole. Oba Imole. Your life, e good. As you no dey there, e good. The people sef wey dey alive, wey as Mohbad dey reign, e dey reign. Ah, una kpai am, e come dey reign pass the time when una no kpai am sef. No see say your wahala don meet una. Mohbad dey alive, e no reign like as una kpai am. E reign for life. As you kpai am, come dey reign pass. See una yeye. See una yeye. Since when dem dey kpai for Nigeria, all over the world, we never see person wey kpai like this, Mohbad, wey e come reign like this. E reign, and e will continue to shine. E will continue to reign. Wey go go make im second life. People, ah, Oleku, Ogaju. Hey, why una dey wicked like this? Eh, Baba Mohbad, e get mental. Who's mental? Who told you like that? Why una no dey see something before you say? Why una no dey see something before una dey talk? Ba, ba, ba. You see, oh, all the swear wey Prime Boy swear today, una no go free o. See Afa. Na una invite Afa make e come do la ila ila la la ila. Afa reach there now, come dey lay curse upon you people. See Naira Marley, e don leave finish. See Sam Larry, im neck e don dey go up. E never go anywhere o. You just start afresh. Now Wunmi, so you don dey tire, you don dey tire for Mama Mohbad ba? When you come dey quarrel with Mama Mohbad. Mama Mohbad na liability for your neck, liability. Because you still hold im pikin property. If e no be that woman na yeye woman. If you say the woman follow us fight for justice for Mohbad, oh, dem no born your first father to cheat the woman, but that the woman carry hand cheat herself because you no hear about what he's doing. That's why now you are fighting him, her. You are fighting Mama Mohbad. Now never fight you. Start afresh. Fight is coming. Heavy fight. Mohbad say yes. He is going to fight Lagos proper. He go carry fire. I don talk am na last month. Say he go carry fire fight Lagos. He go use breeze fight Lagos. He go use water fight Lagos. E don start. All people, our big big men for Lagos, make una comot una hand for this justice for Mohbad. If not be so, what you see yesterday go, the one wey go see go pass am. Una no know anything. The only thing wey pain me is about people wey dey there. E don tell una say he don ready for una. In any circumstances, he go take fight against una. You no know how many money lost yesterday? You don't know how many billion lost yesterday? See the video sef. Start o, we start o, you go see am woto woto. This one go pay. Na film o, you go see film. Una never see film. Make una remove for una hand. Comot for this yeye wey una dey do up and down. See am. Sanwo-Olu, you see say your time no good. Your second time of governor e no good at all at all. At all at all. E no good. See the thing wey dey happen. The time of you. See what is going on for Lagos. The king wey collect king, wey dem dey say Kábíyèsí o, e do good o. The one wey no good, dem go say, ah, ah, ah. That is bad Kábíyèsí. Any Kábíyèsí for Lagos, any Kábíyèsí for Ogun State, any Kábíyèsí for Ibadan, any Kábíyèsí for Kogi, Ekiti, Ondo, Kwara, all the Hausa land, wey put hand, wey support Oba Elegushi, all of them, they are going to buy one by one. Dem go dey sleep, dem no go wake. Oba Elegushi, you hear this thing wey this small boy, small boy dey tackle you anyhow. Prime Boy, e dey tackle you. Say if dem born you, send your people wey you dey take dey bully Mohbad, make dem come meet am for Bambis. You talk, you no go fit talk. Na this Olori people wey you dey carry shit of a cow dey rub for body, na im dey pain me. Na im dey pain me. You think say all the swear wey people dey swear go go free? You go think say wetin? Say I get medicine. Abeg, where dem see pot, the pot wey dem put for one woman, wey put nsaku something for face, wey una see am, oloshi. So so babalawo, you carry Mohbad money, you dey take am fight against Mohbad. You no know say you don write for wahala. You don say, you don call wahala, wahala don come. Everybody, everybody, any angle here, na you. People don know say Wunmi with Oba Elegushi, all of them, they be lie lie. You go meet us now. Your charm, e don paralyze. Your ring, e no work again. Pẹ̀lẹ́ ìyá bàbá ò ní nǹkan. Ṣó ń lọ bẹ́ẹ̀, ṣó ń gbádùn, ṣó ń jọ̀lọ̀. You no know anything. E don tey wey you dey do am. Baba Ijesha don tell you say you will not get peace. You will not have peace. Peace will not come to you. Baba Ijesha tell you now. Dem no dey mention your name for good things. All this artists and actress wey dem dey kpai, you know about it now. Now you say you get money. Which money you get? You wey you be like a pala. We are coming to you. Naira Marley, well done o. Well done for prayer. La ilaha illallah. Bismillah, la ilaha illallah. Bismillah. For this fasting, una go collect. Una go confess. As witch dey confess wey dey naked, na so una go naked. Mohbad go naked all of una. You think say that afa na yeye afa? That afa wey come to your house wey dem come do prayer, you think say na yeye afa wey dey onijekuje afa? That so afa, they are not onijekuje. They stand because they say Mohbad, as the afa dey talk, e say Mohbad e be like them. Any afa wey get name, wey sign, wey im moon shine, say na anybody wey sign like them, they are be the same family. Say Mohbad na their family. You kpai am finish now, you come dey talk say this thing dey Bible or e dey Quran. E dey Quran now, e dey Bible. E dey Bible. Nebuchadnezzar, Ọba Pharaoh, the king of Pharaoh. Na Pharaoh, the king of Pharaoh. Na him be the Ọba Elegushi, the king of Pharaoh. They call am the king of Pharaoh. They call Ọba Elegushi like that. When they say they wan born Jesus, he say, "Okay, no wahala." They say the king of Ọba àwọn ọba is coming. The king of king is coming. He say, "Eh? He go come pass my Ọba?" No, no go possible. After na say, "Okay, oh, any children wey dem born, wey be baby boy, make dem dey kpai dem, make dem dey kpai dem." Dem born Jesus. He send three people go there. Say make dem go check am. Dem check am, dem see. He say, "Oh yeah, as from today, any pikin wey dem born, if e boy, make dem dey kpai dem." Na dem carry Jesus run away. Dem meet a three thief wey dey road. One say, "Oh yeah, kill am, oh yeah, kpai am, kpai am." He say, "Oh yeah, oh yeah, kpai am, kpai am." They say the one thief say, "No, allow this woman dey go, allow this man Joseph dey go." Dem carry Jesus, dem escape. After dem escape Jesus, na the thief, na he follow Jesus go heaven. Because he still say yes. Olè, olè ọwọ́ ọ̀tún, olè ọwọ́ òsì. Olè, you are the one who saved me that time. So you follow me go heaven. Abeg, where Wunmi, where you, where Ọba Elegushi, where una wan go, na heaven abi na fire? Na earth fire. Earth and fire. Hey! Òṣì ti pa yín, àrè ti pa yín. Ọba Elegushi, wetin you dey find again? Even though you kuku sue Mohbad for court, when you reach court, you go ask say, "What be my offense?" You say, "Yes, because my pikin dey with your wife, and that's why I sue you." Okay, sir, thank you. Oya, Wunmi, carry your pikin, go give the owner. Mohbad go go your own way. You no do like that. You buy am because you make we collect this pikin. Na because of only this small boy, this small rat boy, if you take buy this Oba Imole, una go kpai o. Una go kpai. Una go kpai, you can't go free. I greet our lawyer. You are well done. I like your question. And I like the question wey dem dey ask, when you dey give them woto woto. Na so we want it. If dem think say na jeko jeko lawyer, na we get. No, no be jeko jeko lawyer o. Na lawyer wey dey gidigba, wey stand gidigba, wey dey bumper to bumper. Na we get. We capable. We reasonable. We reasonable. Make una no think say everything like that. Abeg, Ada, everything is going to good. The justice don ready. All lie lie wey dem dey do kpa, kpa, kpa. Police. Police. You say you see blah, blah, blah. The day when, why you no look am well? Abeg, I wan ask police, all police for Lagos, no be Nigeria police o. Abeg, una no fit arrest people again. Una no fit arrest person. So you dey fear to arrest person. E be like say Wunmi don charm una. If e no be so, the one wey no reach this case, you carry am for head like a cow. Why you no fit carry this Mohbad matter put for head? Why? I'm asking you people. Police ni o. Remember that one day be one day you go leave this khaki, you go remain for mufti. One day be one day you go leave khaki, you go remove khaki from neck. E go come remain you with mufti. Na that thing you go come out, you go come out know say, hey, all the bad wey I do, all the bad wey I do, I do am. So na so the thing be o. All the people, all the police wey dey Lagos, make una go check una self. Una don do bad o, and we are coming to you people. Ipanti, Agege, make una ready. This matter, some police, because of Mohbad matter, some police is going to lose their job. They are going to lose their job. They are going to lose their job. Make dem no think say me I dey talk am. Go how? Na madam wey I be talk am. Let them hear. Because of Mohbad, some police go lose their work. Exactly the places where Baba Mohbad carry Mohbad go, carry kpai Mohbad go. When the man say he carry am, say if una don see the, hey, where you bring this kpai? Ah, na for your house o, na my pikin o, oya. Arrest Baba Mohbad, arrest others, arrest people, oya, let's go there. They say case closed. Where the case wey close? Why una go remove the kpai body for grave? You don know say if una no remove am, na wahala e be. E for don dey enter house to house, house to house. We are going to do autopsy by the grace of God. Me, I no curse Brekete o, I know Brekete. I know many cases where Brekete don do. E go dey do am like a comedy. Na like comedy that e no dey serious. That's why people hate am. And na true. If e no do like comedy, e no go get what you want. As Ada dey do. People wey don buy motor because of Mohbad now, dem buy motor. And na that motor na e go kpai you now. People wey no complete their house, wey because of Mohbad problem, dem don roof there. Na breeze go carry the whole house. Abu Abel, well done o. You know say Mohbad buy that house. And because Mohbad buy the house o, e no buy am credit, e no buy am go come, na cash, cash and carry. Before e repair everything, They allow that to repair am finish before they buy am. The time wey never repair the house wey dey another person house, una no buy am. So e come do now. All the society wey una dey, wey una think say nobody know una, we don know now. Wunmi, you don collect rank. You don collect a rank. Two bar, one star. Two bar, one star. Because of Mohbad, I'm going to remove the rank. You don chop now. 3 days ago, that food na im dey your belle. You can't escape. After you do all this thing, how many people you wan talk say kpai Mohbad? Tell me, Wunmi, you dey hear me o? All over Nigeria, ask Wunmi. He say Baba Mohbad, he say Prime Boy, he say this and that, he say Naira Marley, he say na wetin wetin and wetin, he say na nurse. Why you dey lie? Why you dey lie? But no be your fault o. Like mother, like son, daughter. Na so your mother e learn you how to lie. Your mother dey lie. If your mother lie, somebody get wound wey big well well. If dem carry Mama Wunmi lie put the wound, the wound go dry immediately. So the kind advice wey you collect for your mama hand, hey, e don put you for grave. You can't survive. I'm telling you, you can't survive. I'm telling you, you can't survive. Black widow. You can't survive. Who, abeg, who you dey do widow for sef? You know, abi you dey do am for Elegushi? Go and do black widow for Oba Elegushi before I lose my temper. Go and do Oba Elegushi widow. It's not Mohbad widow. Before I lose my temper. You think say we no see you? Why you keeping lie? Why you keeping lie? Pẹ̀lẹ́ o, Darosa, olójú gbígbẹ, olóṣì ẹ̀dá. Darosa, where you dey sef? I want you to call me. Let me speak one word for you. Na the ending for you. We are coming to you, and I want make dem arrest you. I still on my leg. You and Wunmi, you be arrested. If the police know im job, wey no be wuruwuru job, dem don carry brown brown envelope. Na the money wey go kpai una na im dem share for una. No be Nigeria police I dey talk to, Lagos police. You go sleep for house, your house go burn fire. I think you see fire yesterday for Lagos. You see fire ba? The fire go touch everybody house. E go touch governor house. Governor don, because the one wey I dey talk, make we run comot for house. Dey there. Na there fire go meet you. Wetin happen until you remove your hand comot for this justice? Number one, Baba Oke. Number two, Elegushi. Number three, Iyabo Ojo. Number four, Sam Larry and Naira Marley. We dey fasting now. You no know say the fasting join together. Christian fasting and Muslim fasting, they join together. So na im be the judgment of you people. You think say you can do this thing free? The people wey dey bottom of this justice, una well done. Baba Mohbad, don't let anybody push you. Don't push yourself. Opo, oh, Yeye Kudi say you mad. You no mad, you. Your head correct. And I like the glass wey you put for face. If dem no see your face, the medicine no go catch you. You don get sense. You put that black glass for face. Nobody fit see you, na black dem dey see. Because if you no put glass, dem dey look your face, you no go fit talk again. Go high court, give Wunmi letter, let him go do DNA for us. We need the DNA. We need the autopsy. Na these two things we dey advise una to give us. And na you call all over the world, say make dem help you find justice. All the family wey surround you, not all of them be good family. Then some dey carry am go up, some go drop am down. Yeye Kudi tell us. Na him tell Oriyomi Hamzat. I'm the one who go call my brother Oriyomi Hamzat to come and put, wait, wait, wait. And na you shirt send the matter to not Oriyomi Hamzat put hand. Yeye Kudi. You be lawyer too. You be lawyer. Are you a lawyer? No. Capital no. You are not a lawyer. You are daddy, daddy lawyer. The lawyer for kitchen. The lawyer to cook eba and amala. Amala dudu. Lafun Abeokuta. Na you be. You see lawyer, you go run away. Peke, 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 to, to, pi, pi, pi. Hey, Yeye Kudi don, e don bring am o. Share love, share love. Wetin dem dey share? Ori buruku. Na ori buruku una dey share for Mama Kudi. Yeye Kudi. Who be Yeye sef? People wey be Yeye dem dey talk say dem be Yeye ni. You say you tell Oriyomi Hamzat make you put hand. After now, you know the thing, you know the plan wey you do. Dem come dey call Baba Mohbad, dem dey threaten Oriyomi Hamzat without no put hand. That was, oh, eléyìí le jù o. Ẹ jẹ́ kí n withdraw. She withdraw finish, say, "Ah, I hate am o. I hate Oriyomi Hamzat because me, my brother, wey I trust say he go put am, na you no let am put hand o." You too, you know the thing. You know your performances for this case. Take a jumper. You know your performances for this case. Why you are keeping do rubbish like that? Na you for up, na you for down, na you for left, na you for right. If you no stop her, you no stop her, you no stop her, you go carry your head, carry small out of this problem wey dey ground. You go join them to get woto woto. Now you come dey pursue many people. Dem talk now, you go say, you go go to a platform to platform, you go come dey pick their word, pick their word. When you don pick am finish, you go write am for paper, come dey take am one by one, join body. Why you no fit do your own? Na you know thief, na you know who dey thief, na you know who dey chop money. And the time wey those people wey you say dem dey chop money, na dem dey spend their money. You no spend anything. You don be millionaire now for Mohbad case. You no quickly go think yourself and lie down, carry your bag, sleep, think the thing wey I do e good before Mohbad lose temper for you. You go block this one, you go block this one, you go block this one. You come dey block everybody. You block yourself o. You dey block yourself. Wetin dey worry you? Baba Mohbad lawyer. So if somebody want to take letter, na àti corona abi Corona inquest. Wetin dem dey call am sef? Corona inquest. I don't know how to call it. Corona inquest. Inquest, jare, abeg. So na there dem suppose to go. No, no be there dem suppose to go. Dem suppose to go high court. You suppose to know the place where you suppose to go now. You go high High Court. There is a Supreme Court. There is High Court. Una be criminal. Lawyer, I want you to go and still carry your paper. Read am well well. Read the law to make you rest. No be that place you supposed to go and request paper. Carry Baba Mohbad dobo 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 like mumu. Na God say make the man sharp small. The people wey dey blame Baba Mohbad say Baba Mohbad e carry body go police station. Baba Mohbad no get blame. If Baba Mohbad make any mistake for that house, wey nobody know the time wey come there, Baba Mohbad go lost. Dem go kidnap Baba Mohbad for that house. Na im name una go dey hear today. Aloba, dem no know how e be. Aloba, dem no see am o. And dem say e wan go look im pikin. Na so you go hear o. When something don happen for person, confuse go come. E go lose temper. Baba Mohbad dey lose temper that day. Make dem no blame am. Because we no pray to this thing wey happen to Baba Mohbad. I no pray am for anybody among of us. When you want to talk about what is happen for Mohbad house, please. Okay, wetin Elegushi dey find for Mohbad house wey pass through back? Wetin Sam Larry dey find for Mohbad house wey pass back? Okay, see rubbish now. Wey dem say dem bring man come to Boya name room, abi na room. Mohbad kpai, never kpai. Una dey carry man come for that house to come sleep with Wunmi. To come sleep. After, if he don sleep with Wunmi now, dem go say, before Mohbad die, sorry o, before Mohbad kpeme, because he kpai, he don get another pregnant. Na the wayo be that now. That's why dem go bring another man to come and sleep with Black Widow. So if he don sleep with her now, he go get belle. Dem go say, ah, before this boy kpai, before he kpai, he don give Wunmi belle. He don give her belle. Na the plan be that. And God no let una succeed. How many bastard una wan keep for Mohbad house? One for Oba Elegushi, we never finish am. Another one now, e go come and make Ikerewawa. After now, dem say this thing. Why now? Why una dey behave for all this thing? Say nobody can arrest you or nobody can talk to you. You wan do am free. Why? Come. You don chop him money, chop him money, carry Mohbad money, come dey fight against Mohbad. You go recollect o. Una never fight o, me I dey tell una now. Mama Mohbad and Wunmi, dem will quarrel, reach kpai. Oh, wetin? Because dem no go hear each other again. Their center, trailer don pass am. And anybody wey don talk bad before, make una very careful. Anybody wey don talk bad about this Mohbad justice, if he say he want to join una, make una very careful. Because it can be green snake under green grass. Why una no go know? So the autopsy dem will do am. If dem no let us do am for Nigeria, because na 419 dem be, let us go do am for America. Or we still beg people wey dey donate, make dem donate, find doctor from America. Doctor can come if you sponsor them. You will bring them down to Nigeria here, and they will bring police. They will bring American police to follow them. They go go there, go do am. How many times? E take time for them because they don remove the heart. They remove heart, they remove kidney. They don do their operation before e kpai now. Abi una no know, Darosa, una no know. Say una don do. You do am life now, as una give injection, e weak. Before you do am, you do the operation finish. Na e come go. After na you carry am. You just say make dem just say you carry am go hospital. Una know say e don kpai before una carry am go hospital. Because if una carry am enter that ward, dem will check and dem will ask una say wetin happen for the chest, wetin happen for the near im breast. You no go fit answer. You take money, go buy certificate. Okay o. Why now? Why? Why? Then they ask Cubana, boya na Silva àti Cubana ni, say that time when Mohbad hear call for inside motor, when they come go back, they go meet, they divert motor, go to Chief Cubana ni, abi Cubana àti Chief ni, where Mohbad come down with Darosa, when they go meet Cubana Chief for the corner, wetin that Chief tell Mohbad? Wetin Mohbad take for that place? Wetin Mohbad take? Abeg, wetin Mohbad take? Wetin dem give am before e go to show? E don first of all go to Chief Cubana. He with Darosa. There be three number wey dem go there. Spending. Ask Spending. Wetin Mohbad go do for that corner with Chief Cubana Chief? Ask. Abi no question? There is question. I just dey lay now one by one for una. Some people say Mohbad kpai Sunday, Mohbad kpai. E no kpai Sunday, e kpai Monday. E kpai Monday. So na in the night, around 1, na dem finish their food. Dem finish operation. Finish everything before day break. Say make people no see that place. If no be so, abeg, wetin, since when dem dey, person dey kpai, when dem dey bury, how many people dem put sawdust for their coffin? Sawdust. Wunmi, what guts you get when you dey tell dem say make dem no open casket for where dem carry Mohbad go? You know say you keep something inside. So abeg, lawyer, you no ask Darosa say why e go tell those people wey dey sell coffin say make dem wan put something for inside their casket. Dem no ask Darosa, and Darosa still dey deny. No, that deny no work. E no work at all at all. Capital no. Yorùbá ní nǹkan tí ò dáa ni ò dáa. Yorùbá wọ́n ní nǹkan tí ò dáa ni ò dáa. Wọn kì í fokùn sádìyẹ lọ́rùn. Dem no dey pull rope for fowl neck. Na leg dem dey put. But una don put a rope for fowl neck, you go recollect. Many questions coming to you people. Wunmi, that police wey you arrange, when dem dey for that roundabout wey dey frontage of Mohbad house, that police wey you arrange, dem be six in number. That police, wetin you tell them to do for that place where you hide them? So you say if Baba Mohbad come, you go tell am to carry him pikin. If he dey carry am dey go, police go arrest am. So when dem don arrest am now, dem go make gidi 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 gidi. After dem go say, Baba, where you see body of kpai? Dem go arrest Baba. Who want to be Baba witnesses for that roundabout? Wunmi, ah, you get many technique for hand o. Wunmi o. Many technique dey your hand. Wunmi. You, all the thing wey I dey tell you now, you know say e happen. If you say e no happen, call me, tell me say no, e no happen. Or you make show. I dey many where. You can wele me for Instagram or Twitter. For Twitter. Or WhatsApp. For WhatsApp. Or Facebook. She dey everywhere o. No anywhere you see, you go meet me there. Ah, Wunmi o. Wunmi o. Wunmi o. The place where Mohbad go, you go follow am. But you no go follow am for where e dey too, because we no want you to go kpai am there again. You are going there. Head fire. Ègbé ni fún ẹ, Wunmi. Ègbé ni fún ẹ, Wunmi. Ègbé ni fún ẹ, Wunmi. Psalm 109. Psalm 109. Ó ní àrọ́mọdọ́mọ yín yóò máa tọrọ jẹ jìnnà sí ahoro yín. Ìwọ àtẹbí ẹ, àrọ́mọdọ́mọ yín yóò máa tọrọ jẹ jìnnà. The Psalm say, all your family, dem go turn to beggar. Na Psalm 109 I talk am. Say una go dey beg, beg, una children, una children, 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 una family children. Na so una go dey do beg, una go dey beg am before una eat. E don be like that. He say, Wunmi, na me o, Ejiogbe, Baba Ifa. I tell her that yesterday, I say, na just leave me tomorrow. I go sign my voice. After now, you don draw Spending for body. But the Spending get him own o. He get him own wey go answer. Prime Boy, continue to be swear if you know say you clean. If you know hand about this kpai Mohbad, you go follow am. But if you no know the hand of this kpai Mohbad, you will safe. Spending, if you know about, I know this Darosa, I own na automatic o. Automatic kpai. Because na dem do. They say food wey human being no eat inside, we can't ask am say how e sweet abi e no sweet. I go tell you say sweet wey no eat inside. Maybe Prime Boy can get him own yawa, but this one wey happen, no be hand. Me, I no know, I no know Prime Boy, I no know anything. So you come turn Mohbad, police turn Mohbad matter to business. Ẹ máa mú wá, ẹ máa mú wá, ẹ máa mú wá 2 million, ẹ máa mú wá 3 million, ẹ máa mú wá. Abeg, police, whose work we do wey una dey collect money for Naira Marley, Sam Larry, everybody, Iyabo Ojo? I know the plenty money wey this Oba Elegushi don spend for party no be small, and Agege. Okay, whose work una do? Why una dey collect this big big money like that? If I lose temper for you people, una go recollect. You wey you carry, dem carry kpai body come meet you. Where you want to write, dem come say Oga Oke. And you with Oga Oke, una no go die better. Una no go kpai better. Sorry. Ẹ dákun, ẹ foríjì mi, ẹ̀yin ọmọ Nàìjíríà. Una no go die, una no go kpai better. Somebody write A. You go, after e comot, you go change that for B. Police dey do am well well now. Dem dey rewrite statement. If dem wan write statement, dem go change am. Na money matter. Dem go force you, oya talk. Say na you kpai this person. Talk now. Na money dey speak. This one don speak bad for una children. You get 20, 20 children, na so dem go kpai like Mohbad. Mohbad say he want to take water fight Lagos. Last month na he talk am. He say he go take priest fight Lagos. He go take fire, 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 fire. Holy Ghost no be that one o. Na fire for kitchen. Around. E happen. E don dey happen. Na una cause am o, no be Mohbad o, no be Oba Imole o. Na una cause am because he say he no go talk, make he no do am. Sanwo-Olu, go and tell your people, make dem remove their hand comot for this kpai Mohbad. Because Mohbad say he want to take fire to dey punish Lagos well well with water. Water go dey carry house. So bridge go dey carry house. You want am like that? If you want am like that, you leave am. But either you remove your hand, you no remove o, we are going to do something. Everything e dey go smoothly, smoothly. You go come put your hand, gbaga. Wetin happen? No, I don do. Wetin una do? Karima, don remove your hand comot for Wunmi back o. We want to pay Wunmi and you together. We want to pay you what you deserve. What you deserve. Shebi you say na your blood sister. Ó parí now. Your blood sister kpai person. You say e do good. Come dey make blah, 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 blah. I say, make dem no go bury am, make dem no go do this thing. Who send you? This your mother. She go kpai, you no go get rest of mind o. Mark am down. This week, till next week, you go see the thing wey go happen. Prime Boy, continue to be swear, and you go talk say, if I know about kpai Mohbad, let me kpai like Mohbad. I want that word for your mouth. That word, I want you to dey speak am, to let people know say yes. Wunmi, you say Wunmi frame you. Yes, no be lie. Wunmi dey look head wey go pack everything put. E put am for nurse, e put am for Baba Mohbad, e put am say dem go stone. Who dem go stone last? Na Wunmi. Na going to stone. Please, my people, Nigeria people, please and please, go and arrest Wunmi. Wunmi dey Mohbad house. Go and arrest Darosa. If una no see Darosa, arrest Mama Mohbad on behalf of Darosa, his sister, not sister. Arrest somebody. No money. And I can say I never rest my case. Grandma say if una no see Darusha carry, make una arrest Mama Mohbad on behalf of Darusha because na a brother. Oh, God. Go arrest Mama Mohbad if una no see Darosa. Please, yo, I'm doing my judgment today, and this is what I want. I mentioned her yesterday, but I said till today. Now I will do my own case. Please go and arrest Mama Mohbad, na blood brother. If wife offend, dem will arrest the husband if dem no see the wife. If pikin e do bad, e run away, dem will arrest im father or her mother. If una no see Darosa, please and please go and arrest Mama Wunmi for me. As police say dem don tire, dem don resign comot for arrested. Yes, good and fine. No wahala. Court order. Court order. Court order. Summons Mama Mohbad on behalf of Darosa. Anytime we see Darosa, we release the woman. This is my case, my judgment. Wunmi, if dem no see Wunmi to summons, summons Mama Wunmi, retire yellow fever to be there. If dem carry Mama Wunmi, Wunmi will come out. Unless tó bá ya ọmọ àdájú, that is my judgment. Àdúrà gbè mí, your own never come from my mind. Lawyer, please arrest Mohbad lawyer. Wey say what Mohbad have, e don reach to share. Okay, oh, I'm okay like that. If he say e don reach to share, okay, let lawyer arrest lawyer or to summons lawyer. He said it, yeah, to his father, that the property he has is enough for everybody to share. When dem summons lawyer, when dem don summons this lawyer, let him repeat the word to people, to all over Nigeria. He said the property he has is enough for everybody to share. What and what Mohbad have? Yes. Sebi una don talk. A management akwụ ya ụgwọ. Mohbad burn the house. The management is only the boy money. So he took lawyer to fight. And he pay the cash. His record label to pay the money they are owing him. So the lawyer was fighting for it on behalf of Mohbad to his My boy follow dem go house that day. Say he need the money. Dem no born their father. So when he to get Mohbad down, they never fight the case finish. That's why Wunmi use ring, that commandant ring. It's enough for all of us to make to share. Mohbad. Oya, come down. Come down, Nana. Go drive am comot for motor. So he sef comot like that. Ọ̀rẹ́, ẹ sọ̀kalẹ̀ nínú mọ́tò mi. My friend, come down from my motor, jare. Come down. Wunmi laugh for inside motor. Say yes, it's working. Dem know, dem don plan the thing wey dem wan do when dem reach home. Last chopper, last burial. So before you tell your father, calm down. Friend came down for motor. The money your son have is enough for us to share. So they went away. It's more than enough to share. They don finish everything. They are fighting justice. Wunmi, you remember that you told Mohbad say if dem reach house, you go go collect. That's why Mohbad told her mother to stay, let me meet you, no be money matter. Say anything wey wan happen, because Mohbad bin don know say something is going to happen on Monday. Why Prime Boy call you Wunmi? You say what you tell say no. No answer now. Okay, I wan carry my bag for motor. Until he say not yet. Send somebody to go and collect him bag. Una don finish the job. As you finish am now, you happy, you joy, you no know say no be joy. Ogun ló máa pa ẹ́. Mohbad na I talk so. Una wey una dey support Wunmi, all the Wunmi follower. Did you know that all the Wunmi followers, some people that dey drop, some people out of them, their husband don divorce them. Wunmi, na you put them for trouble. And now the person wey him husband die, he divorce am, na you. All the suitable house you don turn am to bitter tori. Afar, the short one and the long one. Na that short one, na him pray for Mohbad body. The long one, the long one, na him do juju. So una do am, say make anybody, you don ready for Baba Mohbad. If Baba Mohbad dem born him father, let him come to that house. Una come carry water on behalf of Bose Aloba face. Bose dey hear me o, I no lie o. Challenge me. Challenge me. Challenge me. Say okay o. Dem come wet water, dem wet am like this. When you know say the spirit of God dey Aloba body, the spirit e dey Aloba body, so you no want to match the water. Baba Mohbad say he know say something wey Mohbad get, na him kpai am. You come hold am, say he know say him pikin don go. You come hold Baba Mohbad say, eh, how this man know say this pikin don kpai? How this pikin, how this man, this man na witch o. How you know say this pikin don kpai? Mama Mohbad, you come carry your good cloth, agbada cloth. There is one agbada wey na 6 yard. Even can dem dey buy am 200,000. You come tear am into pieces. Your life no go good. Your life, you no like your life. You hate your life. If you say my face, I for say make dem just leave you jeje dey do you. Make dem come see the repercussion wey go come to you. Because your pikin dey annoyed with you. What you think say you go do, you no do am. Please, I still remember my judgment. I will not leave. Go and arrest Wunmi. You no see Wunmi, e dey dodge up and down. Arrest her mother. Go and arrest Darosa. If you no see Darosa, please arrest Mama Wunmi against Darosa. When they arrest Mama Wunmi, Darosa will come out. I want it like that. Sanwo-Olu, you no like your children, ba? Even though you no like your children, just think about the suffer wey your wife suffer for this children head. You remove your hand comot for this rubbish you are doing. Don't think say we no see you. Baba Oke. Hey, Ọba Nebuchadnezzar. Baba Oke. Wey say we too much for Nigeria, make dem dey reduce us. Na so una carry injection come. Say make everybody dey take injection. Oya, make una dey take injection. Oya, make dem no give man baby boy. Make dem dey give woman. You know say na woman dey deliver, na woman dey get belle, na woman dey deliver. So if dem dey kpai woman, we go reduce. Anybody wey no kpai go turn to mumu, go turn to wono wono. So nobody collect the injection. Dem carry am go every village. Ẹ máa gbé lọ o. Abẹ́rẹ́ kpai kpai. The injection for kpai kpai, make una dey carry am go. We no go collect. Nobody collect this injection. Before una do am, all the people wey pass una don see where una dey go. Where una dey go? Please, where una, na ask I dey ask una now. Where una dey go? Somebody go dey push una. Ah, ah, see, Wunmi too small for all this thing wey dey do. Na una dey back say, oya, máa jó lọ, Wunmi, yeah. Oya, continue. We dey your back. Anyway, nothing go happen. Na we get the whole Nigeria. Na we be Aláṣẹ of Lagos. Who be Aláṣẹ of Lagos? Alake of Egba, Olowu of Ijebu, where una dey? Baba Oke don close una mouth. Say if una talk firm, as Alaafin Oyo just go like that, na so una go go. As Olubadan go, na so una go go. Na Baba Oke dey do all this thing o. Oga Oke, anybody wey no gree with am, e own don finish. So that's why you are keeping to kpai our children, because we be poor. Olówó, olówó tó ń pa iye ọmọ mẹ̀kúnnù. Olówó wey dey kpai mẹ̀kúnnù children. Una no go live better. God go fire una. As una kpai Mohbad, na problem e be for una neck, na bone. Na some people dey, e dey even ask himself say, "Ah ah, why I go put hand for this thing?" Like Naira Marley and Sam Larry. That fasting wey una dey, e don dey fasting, God no accept it. And Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, e no accept it. Wallahi tallahi, summa billahi lazi. Annabi no accept. And Jesus no accept. If we include the Alale, which is a traditional worshipper, they no allowed. You go turn to blind. You dey lean now. Wetin dey make una lean? Una no eat again. Abi una no take champagne? Una no go well. Una no go well. My justice, go and arrest her. Wunmi and Darosa. You no see them to arrest, oya go arrest their people. When you arrest their people, oya, let's go there. Put them for Kirikiri. Put them for Alagbon, Lagos. They lock Naira Marley and Sam Larry. They put them for this, na house arrest. Then they eat, then they bath, then they take banku, then they take champagne. Then they take ẹja, igbo wey dem dey take. Cocaine. Fiu, fiu, fiu. Pio, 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 pio. If I lose my temper, e no go easy for me. Because e have something wey dey my mind, wey I want to do. I just want this one wey I just do, make e be of recent. I tell you that say I'm not human being. I'm a ghost. People know. They know me. No anywhere they no know me. They know me reach Republic of Benin and Accra, Takoradi. They know me. I'm ghost. I dey waka anyhow I like. Don't try me o. You dey craze, you dey mad. I dey talk, you dey talk. Why you dey look me? Don't look me. What I want, just give me justice. Na I can make me remove my hand for una neck. E no go better for your family. We, when we are fighting for true justice, nothing will happen to us. We are going to stand gidigba because we be lion. The king of lion, I will be engine room. No wahala. Arifala Jogun, continue your job. The other, your second, I don't know him name. Continue your job. Babangana, I thank you for your advice in the morning. Thank you. God go bless you. Ẹ ti sẹ́. Aiko. Yaye. Òun ti sẹ́. Mo wúye mu. Mem call kakara kakara. All my sister, I greet you now. I throw away my salute. May God Almighty to be with us together. My body always time is hurting. My eye full for water. My body full for sweat because of Mohbad matter. I no know am. I no, I never cross am in one day. If not be say the day wey came to me, wey give me Ada number. We know ourselves. Ghost no ghost. And we no tolerate nonsense. Because we came for life to come and enjoy. Una send us away. Many people say, "Akuda." Yes. People, they are calling me Akuda. Yes, I no even, I no deny. And e no make me sane. Because when una don kpai us finish, we never finish our assignment. We must come back. That's why we came back, and we supposed to help our people. When una kpai, I can't leave your neck. You will see woto woto this week, you know. You and Mama Mohbad, una never start. Mama Mohbad know say no be Mohbad get the pikin, but e dey do say make him pikin patapata no finish. That's why he's doing. Nani, Nani, out there. You know now say no be your pikin get the pikin. You know, your pikin don tell you. You don tell him father. But only what you are fighting for, you wan take this pikin collect money to spend. You wan use to make market, and e no go good. The load wey this boy no fit carry, you don put am for him head. The load wey Liam, e no fit carry, you don put am for him head o. How you go do now? And you wan make this pikin long, you wan make this pikin dey alive. If you wan make this pikin dey alive, just jejejejeje go confess. When you don confess, this pikin don free. You don confess, this pikin no free. Anything wey do this pikin, na you cause am. I rest my case. Thank you. Ada, thank you. Justice for Mohbad. God bless you. Bless you too. May God Almighty to be with us. Amen. Nobody fit do me anything. At all. I will not rest until we get justice. Nobody fit catch me. Nobody fit do me anything. I will continue for the sacrifice. I know e no dey same me. I will continue for my sacrifice for Mohbad. Day and night. And Mohbad must get justice. I can't be relaxed. No. I can't turn back to this boy. Because I have my own child. Because I have my own child. And I give my child breast. That's why I see how e dey for my body. So the one wey I carry 2 years and 7 months for my stomach, wey I born am with teeth. So if anything wan happen to am now, I go say, "Tó bá lè ṣẹlẹ̀, kó ṣẹlẹ̀." No! Capital no! No! Even though I get the belle today, I born am today, I still carry am and I suffer. Ah, this life, I can't say e tire me. Our Jesus, you kpai am ba, you no go rest. The King of Kings, you kpai am, you no go rest. Prime Boy, continue to tell people, continue to swear for them. They no go do you anything. Spending, say something out. Forget, they cannot even buy you. Because Wunmi don talk say anything wey tell you to do, you no do am, he go kpai you. Na lie. The time wey God throw away you for your mama belle, Wunmi no dey there o. That's what, that one I want you to know. Quite alright. So thank you, my brother, my sister, everybody, my follower. I thank you. I happy. By the grace of God, we are going to get justice very soon. So autopsy, e go ready. And DNA na by force. It's a must. By force, by fire. DNA is a must. All of una wey dey support, make una go mark am. Make una go mark am. Wunmi must do DNA test. So Wunmi don do him own. So now our own is be prepared. We are going to do and make people hear now. All over the world, they are expect autopsy and DNA, and then we must get am. Thank you, my sister. Thank you. No. Ẹ ṣé, ẹ káalẹ́ o, gbogbo ẹ̀yin tẹ́ wà mí tẹ́jọ́ ọmọ Yorùbá, ẹ káalẹ́, ẹ ṣé gan, mo dúpẹ́. Ada kedi kan dị, daalụ ọrụ o. Chukwu ga-eme ya, unu anụkwanụ. So, no. Hey, my sister. So, thank you. I wan go back. Thank you very much, ma. God bless you. Thank you. Well done o. Yeah. Ada. Thank you. Thank you, thank you. Ada Universe. Thank you. Thank you. Hey. Ada o. I dey hear you o. Okay o, good night o. Good night. I'll talk to you later. Thank you, ma. Justice for Mohbad. Okay, thank you. Justice will get. Thank you. Pẹ̀lẹ́ o. Pẹ̀lẹ́ ma. My second sister. No. Pẹ̀lẹ́ ma o. Okay o. Okay o. Power Room, you are there. Let's start from you. Hello, Power Room. Hello, Power Room. I no dey hear you now. Hello? Good evening, good morning, good afternoon, good everything to everybody. And like I always say, we appreciate all of us for standing tall this far, for coming this far. It's been a long time coming. Almost 7 months is not a joke. Anyone who is pregnant will be getting ready to, you know. And we are still here begging Wunmi for DNA. To have their baby. Exactly. We are still asking her to do DNA. It's been a long time coming. Even the alleged Ale Amin sef, e don dey grow teeth. E don dey step. For our presence. Right? E no know say e dey step inside wahala. E no know wetin dey on top of him body. E no know. Poor boy. As dem say the Mo kpai for the For Liam to live. Pikin. They speak am well. And we know say Mo no be pikin. E mean say the person wey get the pikin gangan too go kpai for the pikin. All the things wey that widow dey yarn say this person do, that person do, this thing go happen, that go happen. Na she and their camp, na dem do all those things. Once again, I want to say thank you to everybody. Thank you to all of us. Thank you for always coming on to support live. And those who cannot come live, you know, your mind is here, your prayer is going on. Whether na 12 you break, like I do sometimes, whether na 6 you fast to reach. Thank God say Muslim and Christians dem dey fast and pray at about the same time. The genuine ones wey we dey, as we dey pray the prayer, dey ask God, God dey hear us and God dey do something. The only thing be say for our eye, be like say e no quick quick come. But e dey come o, e dey for road, e dey come. As e dey come, e dey branch different areas. E dey like tree wey get branches. Dey branch different area till e go come the main place. Na so e take be. So thank you to everybody, and we're still encouraging us to keep supporting. We're supporting a cause. Yeah? We're not coming to play. We're not coming to just do it. Even me myself, I don block some people for my phone. Wey be say when I table this case for, dem say e don kpai now. As e don kpai, we no need to bother about am. If na your pikin, na like this you go take talk am. You no go wan find out wetin kpai am. The girl wey dem kpai that day, wey dem remove him bobby, wey dem remove him middle leg, eh? The parents still dey feel the pain till tomorrow. Beautiful girl. Even though say dem no get money, go say the girl na fine girl. Nigeria is too wicked. See the future wey she get. Nigeria is too wicked. It's full of evil in Nigeria. And she get brain. Because if she no get brain, she no go see say there is something amiss for inside that bus that day. Omoniyi, abi wetin be that little boy name? He don tell him parents some things wey happen to am. Unfortunately, the guy kpai go. Dem fly some of the children go abroad because their parents get money. Which kind children these parents dey breed? Na this kind children dey go kpai their parents. Na dem dey go slap their parents. Say, "Mom, what did you say? What did you say?" Go. We dey see am now. We don see some. Ah, God. When boy beat him mama, him mama no fit come out come talk whether na shame o or whether na we no even know. Na so all these children, any pikin wey do wrong, deal with am. No dey tolerate or encourage bad bad things. Pikin wey fit do those ones, 14 years old, na between how many years old dem be? 12 to 14 or how many wey do that in that time? Dem don grow older now, now. Yeah, now it's more than Those kind children go 2, 3 years now. No, dem go still kpai their parents. That is normal. They will kpai their parents. They will. They are going to. Those children, dem go respect their other friends, other colleagues. Those children, dem go be narcissistic warlords. Dem go be Hitler. Dem go be Hitler. Dem go dey kpai their friends too. Dem go put poi poi for their friends. Fortunately for them, na abroad dem dey. So any of their friends wey dem do that thing to, police go do investigation. Can you just imagine that? Enough is enough. We don't know who is the next person. We don't know who be the next person. Dem don dey do am tey tey. That's why the time wey God and devil conspire to deal with them now, their plan no work as planned. Dem no get plan B because dem don, na so dem dey do am from ayebaye wey dem don dey do am. Since 10 years old, 9 years old, na im Dark Widow don dey kpai people. E don enter street. Yeah. E don know where people heart dey, where liver dey, where kidney dey, Yeah. where esophagus dey, Yeah. where pharynx dey. E don know all of those things because e don join dem kpai people. E don see where all of those people, all of those things dey for people body. Justice for Mohbad. These are cannibals. Dem no be human beings. They will pay. They just pretend to be. They just pretend to be human beings. And while we turn, they say they carry Alfa. Alfa. Papa Mohbad noticed the same Alfa two times. Yeah. The Alfa wey come meet Papa for land. And the time wey he kpai. Wetin dem dey do there? Wetin dem dey do there? Same Alfa. The same Alfa. Na him friend don dey yarn now, allegedly say those people no be Alfa. You see am? He say if dem open their clothes, you go see different this thing under their clothes. Juju. Dem go get knife, dem go get gun, dem go get different things under their clothes. They are not Alfa. He say where the mosque wey dem dey do their this thing, where e dey? He say where the students wey dem dey train? At least Grandma Mohbad still talk say that one wey come out, wey carry this thing for head, like bowl wey carry put for head. Eh? All respect duly observed. Abi how dem take speak that English? That one, at least dem still say e get students. Abi she say that one get students. These ones wey dey go Mo house, dem go fight for land, dem go, na dem still go the burial ground wey dem wan go collect sand from there. Before dem come say dem wan put gate for the place. Can you just imagine that? Which kind of fowl dem be? Dem be fake alfa, dem no be real alfa. Dem be apayan, paya alfa. Na im dem be so. Apayan. You know say na this small case, na im dey expose all of them. Yes, na Papa Mohbad said it. Papa Mohbad said it. Let's donate, let's comment. You say wetin, Ada? I say Papa Mohbad talk am. He say the time wey Mohbad call am say, "Come o, Mama Wunmi with the family don collect my property from me. Baba, come and collect the documents." As dem reach there, make dem settle matter for land. Alfa dey there. The day wey dem still call am say pikin no well, that was on the Tuesday, 13th, that September 2023. E dey there again. More than 100 people. Alfa dey there, the same people. Wetin una dey do for my pikin house? Why una dey follow this boy around? Na later we come find out say na Mama Black Widow people. Na she dey hire the alfa. They are not just normal alfa. They be payas. They be Because e get wetin you don get wetin they do. Yes, they have been intimidating this boy for a very long time. They be payas. E be like say na dem remove those parts wey dem remove. They be payas. The one wey dem talk for coroner say dem carry go do autopsy. The one wey dem talk say dem go use do, wetin dem dey call am? Dem go use do toxicology, abi which one? Yes, na toxicology. Na dem remove those ones. But doctor say na dem remove am na, so allegedly. The doctor say na dem remove am. Yes, the doctor say na dem remove am. When they carry real professional reach there, we go know. Tell us the time when it was removed. Yes, now the SAN said it. E go take him own private one. Around about this time, a month ago, 2 months ago, dem go talk am now. The body no fresh, so anything wey dem remove from the body, no be say e go heal back. No, e go just sediment back. Professional go see am say they remove something from this place around 1 month ago, 2 months ago. No, they no know that they mess with. They no know the lawyer wey they mess with. They no know. The body never stiff. Na im dem remove am. We go reach there. We go get there. Justice for Mohbad. I gave you green one now. My green one too. They no get. As this thing don expose now, they no get plan B. Wey dem dey run koloba koloba. No, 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 no. When the time wey they arrange to kpai Mohbad, the time wey they arrange to kpai Mohbad, they no get plan B. They no know say the whole world will gather to fight for Mohbad. They no expect am. They did not see this coming. You know they plan am very well. After kpaying that boy that Monday, they call Alfa. They call on the Wunmi, you get mind. Mohbad kpai, you have mind to call more than 100 people. You call everybody with only his father was left behind. You refuse to call his father. But you have mind to call more than 100 people. They bath that boy, dress that boy, cut that boy hair, prepare am. Darusha balm that boy, prepare him for burial without his father. You are heartless. You are heartless. And you carry your own pikin for hand. You are wicked. Those Alfa. Na dem remove the part wey dem join Daro to embalm the body. They just, you know say Wunmi like to dey implicate other people so that e no go be only her. Me, I know that sense too. My brother dey do am for me when we dey small that time, but e no fit try am with me again. In fact, e far from me now. E go implicate everybody. E go go thief food. If e go thief food, if e go thief meat or something wey dem say make we no go touch o. Maybe me, I no dey there that time. Or some of us no dey there that time. E go come say, e go come give us small, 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 small. E go don chop the largest. When trouble come come, e go say na all of us chop am. I understand that kind of a thing. I know the day wey Wunmi, the day she dey do be that. Yes, the day wey she call Abu Ebe and record it and post it online. As now I take know say this woman na devil. Yes, she intentionally call him to draw him to the matter. She want to get everybody involved, and as she dey even dey use this ode, this ode, Mama Mohbad, Okpe, Okpegi, Okpere. Just this blockhead. That one na heart attack on her own. That one no just know wetin dey do. She be roaming. Mama Mohbad, you are not supposed to be. You are not supposed to be a mother. You are not supposed to be a mother. Your pikin told you, "Don't leave. Wait for me." On Saturday, when you dey comot for your house, he was going to show on Sunday. He said, "Don't leave. I have something important to tell you. You know say you say make I give you money on Monday. Now I will give you the money. Let me go show, come back." This woman refused and left. And maybe if this other woman dey house, maybe this boy for not kpai that day. For my information, Prime Boy came out. I go play the video now. Prime Boy was doing live video today. He said they intimidate am o. He said they intimidate am o. He dey shout, he no keep quiet, which is good. He said they put handcuff for him hand o. If he's quiet, He said na sign he go sign the way they put handcuff for him hand. See hand come dey pain am o. The hand swell. He said the police come tight the handcuff. He said Wunmi write petition against him because he talk say CCTV camera was working in the house. He said police no invite am. He said police no. Prime Boy said police did not invite him to that house. He said police did not invite him to station. That Wunmi write petition against him. Can you imagine? Somebody write a petition against somebody. Una no invite the person to hear from the person. Now he come police station to sign every Tuesday. Una hold am. They no just detain am. He say one man just come from nowhere, put handcuff on him, tighten the thing. He say hand begin swell. And he was shouting and crying. They no remove am until lawyer come. So why, he said, why did people want to intimidate him so that he will not talk? Wunmi, why are you writing petition against him? He said CCTV camera is working. You said it's not working. Prime Boy say it's working. They're leaving for police to investigate. Why are you crying? Why is Black Widow crying? Because Prime Boy says CCTV camera is working. Now it's not a lie that it's working because. But why is she petitioning? Why is she writing petition against? Why is she writing petition against Prime Boy if it is working or not working? Why is she crying? That means she has something that she's hiding. Okay, you tell us what happened. You cannot say. And secondly, Prime Boy said there's no glass. He said make dem go find the Prado. The Prado. He said no glass break. He said find the Prado. The driver and ask this driver of that company. He said there's no Prado. There's no glass break. That is say, he said Prime Boy says it's a big lie. No glass break. Na inside house dem for fight from bridge go house. Na im Black Widow for fight with Wunmi. Everything wey dey happen happen in that house in that night. There was a fight where that boy got injured and started bleeding, and they left him to kpai intentionally. Wunmi refused to take him to the hospital. How can you tell us somebody that is in pain, the person, a boy that is crying, told you that he doesn't want to go to the hospital, and you left him to kpai? Just listen to yourself. Because they've been beating this boy. They've been beating him from day one, and Wunmi knows about it. Wunmi na him dey go alert them. It was well planned. She no be human being again. That's No. Leave am. They say for Yoruba, Òrìṣà bó lè gbè, fi mí sílẹ̀ bó ṣe bá mi. Juju man, if you no fit help me, Juju, if you no fit help me, leave me as I dey. Leave me as I am. Patapata, I go go back to im carpentry work. Why e be say una see am say una must use this person? Why e be from the one when e get belle, dem don find who dem go kpai, who dem go use to do ritual for this other pikin to live, because dem don tell dem say this one go kpai, and for am to live, dem go use somebody to substitute. Do you want me to play the audio again? She said it now. I don play the audio 100 times here. She said Mohbad kpai the kpai of Liam. He said the kpai wey Liam wan kpai, na him Mohbad kpai. And she said Mohbad have kpai before the day that he kpaied. That he have Yes, we don say kpai before he kpai. He said Mohbad don kpai weeks ago. For telling us. Yes, she said it. Na Mohbad, the woman na talk am for her own record audio. It's here. Everybody has it. I don play am 100 times. That Mohbad has kpai before the date. They don use am do ritual since. Mama Mohbad, na you use your mouth tell us for this platform. Because me, I no dey forget something, no. You say Papa Mohbad call you, carry you go church. The pastor told you say, I dey see kpai around your son, that your son is going to kpai. And na him wife, na him go kpai am. That's what pastor told you. The pastor now said, for you to prevent this your son, make him wife no fit kpai am in secret, lo. My sister, this thing wey we dey talk so, it was Papa Mohbad and Mama Mohbad that was there. Secretly. Now this pastor dey give am this revelation, say, your son is going to kpai, but you can still prevent this kpai. Please don't tell his wife, because I dey see the hand of his wife into his kpai. That this boy are going to kpai him. But it's the only thing that we will do. Let's do something. Mama Mohbad na use the mouth talk am. Mama Mohbad. Na she use the mouth talk am. No be say na me dey talk am. She's confessed. Mama Mohbad was confessing that day. So he say make dem go bring Mohbad shirt, the sweat of Mohbad. He say make dem go bring am, make him papa go bring am, make dem use am take pray so that Mohbad no go kpai. He come beg Mama Mohbad, say, Mama Mohbad, he say, yes, please don't tell his wife this thing we wan do. Mama Mohbad say, okay. Then the father now say, okay, since na you dey close to Mohbad, na you dey enter the house as mother. Na you go go that house, go bring the shirt wey this boy don wear, sweat. Yes. So na you go go bring the shirt. Let's take him to this pastor. Mama Mohbad say, okay, guys, una know wetin Mama Mohbad do. Mama Mohbad went home. He told Wunmi everything pastor tell am say make he no tell Wunmi. He carry everything tell pastor. Wunmi come dey vex. You know wetin she do next? She come take cloth wey e no be Mohbad own. He come carry am go give the pastor. Say make dem take am take pray. Say na Mohbad shirt be this. She lie. Na later now when Mohbad don kpai, now she come dey talk am say, I see wetin happen. She say, he dey confess. Say she change the shirt. I say, what? You change Mohbad shirt. You brought somebody else shirt, go give pastor. Why do you have to do that? He said because he no trust Papa Mohbad, he no trust the pastor. At the end of the day now, shebi he don kpai am. Shebi he don kpai the boy now. Everybody don rest now. Na only once person dey kpai. Dem dey kpai twice? You know, people no dey kpai twice now. People kpai once. Na only once. Na only once. You have kpaied him now. Make all of us rest. And she no go ever, ever get that kind pikin again. No, yeah. So he wan celebrate 50 now. For him life. He no know whether tomorrow he go kpai. For him life. Put time bomb for him. Hellfire. Now Mama Mohbad dey go hellfire. She's not a mother. Ah, I beg you. Mama Mohbad is going straight to hellfire. Start from heart before he go. Make he go start from here now. Oh, he go start from here. No, he's going to start from here. She'll start to suffer. Now, scholars, dem dispute hellfire or heaven. So now we want make the judgment start from where he dey alive before he go. We no wan gree o. This generation people now, dem don dey plan how dem go set petrol. Dem don dey plan dem go do different things because na the third solution wey dem dey look for be that. Say number one, we get justice. You no get justice, we know say God dey. Second one, God dey too, jungle justice follow. Dem don dey ready. Na she know. Because people body dey hot. I know. People body dey hot. And this one no be only Mo dem don do, dem don do different people. Even as we dey speak too, we get some people wey dem go dey do too. Dem go dey use to dey renew their power, use to dey try to dey appease everybody. And anybody wey dey collect money from all those, even those Abu Abel dem, na blood blood money all of them carry. We hear say that our yeye sister wey waka go that side that time, e dey do business with ABAB. Can you imagine if na im pikin dem do like that? He go agree? No worry. He go do business with him pikin enemy. Don't worry. All of them wey dey take Mohbad cash out o, all the people wey dey chop money for here, they will all pay. Ah, una too dey worry. Na im dem come dey rake. Dem come dey rake for Papa Mo, which dey say why e dey go chop? Why this one go invite am, e go go chop for this one, go chop for that? Which kind food e dey see dey chop? Shebi dem say im wife dey cook dey sell. The one wey im wife cook no do for am. Why dey go chop chop up and down? Na from the chop chop dem go kpai am too. Then see, somebody dey come dey look am say he say na only once he bench Mama Mo. The time wey dem force dem, poor man now, dem force dem say if dem no do together, dem no go give dem money, dem no go do this, dem no go do that. Somebody say na mistake he do because maybe Mama Mo don put something inside the place, say make he collect the guy brain or collect something for the guy body. No, you know say wey Mohbad don get money, wey God don bless am. So he come say, okay, he want him papa and him mama to come back together. Him mama, according to wetin we hear, they say the mother even lie to the boy, tell am say him babalawo husband dem no dey again, or the man don kpai, something like that. He lie, he lie. Okay, he lie. He no tell his son say the boy dey trust am that time. Okay, he no tell his son say he and babalawo still dey, or pastor, whatever, celeb pastor, whatever the church be. Okay, he no tell am say he and the pastor still dey. He tell am say dem no dey again, or the man don kpai. Now, babalawo pastor, na him go dey call am now. Babalawo pastor. So he no tell his son say he and babalawo pastor still dey o. His son come dey tell am say, I wan go register both of you at church. I want you and my papa to get married again. I want make una remarry." So Mohbad come rent house for una for Ikorodu for there. Fine, beautiful house, open shop, everything. Because he want him mama and papa to come back. But my own problem wey I get, Papa Mohbad accepted it because he say if he no accept the terms and condition wey his son give am, his son no go give am money again. Then Mama Mohbad quickly grab her. Mama Mohbad, you that day, your last interview, you dey tell us say you be somebody else wife. You should be ashamed of yourself. You be somebody else wife. Your son dey bring you back to your ex-husband. You go dey sleep with the man, and you still get man for house. Ah, this woman no get shame. Do you know say Mama Mohbad and Papa Mohbad, they were lapopio together? They lapopio. Two of them do. Even when Mama Mohbad know say the bench now they talk so. Baba Mo do wey No, not be, because the woman don turn the life upside down again. That's what I'm saying. Papa Mohbad for insist to Mohbad said, "No, my son, I'm done with your mother. I'm not. I have a woman," because he have a woman for house. "I have another woman at home that have children for me. I cannot go back to your mother. I am sorry." But because Papa Mohbad always Poverty. Na poverty. No, no, no. He dey like to dey please his son too much. You know say this Mama Mo, he dey do juju, he dey toju bole from time. You understand? Yeah. And he wants Baba Mo by all means. Yes. He want revenge. He want control. And you know say him hand no clean. Shebi he dey catch that widow with different men wey dem dey knack am for inside Mo house. No be once, no be twice, no be three times. Yes. But na because na the same thing wey him too dey do, and him dey feel say go dey use am dey call flavour from that widow. That one go dey give am small small money so that him secret go dey hidden. He no talk. And maybe he talk, maybe at some point he tell Mo, then later on, because of money, whatever, he put him hand inside him pocket, you know. Papa Mo fit no know wetin dey happen true true. Say this woman still dey with him babalawo. Yes, no. White garment. No, yeah, yeah. No, that one is for sure. I believe say Papa Mohbad. Yes. So e mean say na two men or more than two men na him dey climb am at that time. Yes, now they talk so. Papa Mohbad fit no know. Papa Mo too, make he go check himself. Papa Mohbad fit no know say the woman still dey with the ex-husband. Maybe he dey think say maybe they don separate. But Papa Mohbad make him own mistake. She lie, she lie for Mo say they don separate, say she dey on her own. That's why Mo go rent house for am first. Say, okay, dey here, my papa go come dey meet you here because my papa get another wife already, you know. And the wife wey dey house too, he don look condition say poverty dey kpai dem. If na like this dem say dem go do am, no problem. We go take am say e get two wives. Two wives. Yes. You know? Because they wan marry before. Bring money come house. Yes, Mohbad go dey support them. He go dey support the family. So that woman don agree. Yes. Bring money come house. Even Papa Mo don tell am say, okay, I go use 2 days for here, 3 days for there. Na so go dey do. Yeah. You know? But again, just like you say, he suppose no agree to that arrangement. No. Or if I tell Mo say, okay, make I think about am. Yes. No be say when I think about am, and I will come back to tell you wetin I think. But he know as Olusho, as Alufa, as pastor, as this thing, white garment church, say he no suppose do that kind thing. No, he not supposed to. But, eh? He not supposed to. Yeah, I know, I understand. But again, juju dey inside this matter. It's possible. We don't know. Yeah. Say Mama Mo, he use juju on him. Yeah, yeah. It's possible the Mama Mo use juju on him. Yeah. Because person wey dey bench other men wey dey for husband house, na juju go dey do. Yes. And he go kpai. You see the kpai wey Baba Mo no kpai for him hand, na he go kpai Mo so. Na he Wunmi kpai Mo. If to say Mo don run from Wunmi hand now, he go still dey alive like him papa. Yes. Because na him papa pursue him mama. But Papa Mohbad na him pursue Mama Mohbad after when she dey sleep around, sleep around. Wey Wunmi do for Mo, similar thing na him Mo mama do for Mo papa. No, Mama Mohbad dey sleep around with all him neighbors. That's what I'm saying. Say na the same thing the Wunmi dey do for Mohbad. Na him she sef dey do. So dem be birds of the same feather. Yes. The only difference be say whether he no dey for main cult, but he dey for our set, the set of people wey be say dem dey bench other people Husband wey dem dey husband house. While dem dey for their own husband house, yeah. You don see that footballer wey I send you the screenshot? Yes. That footballer wey just discover say him teenage children no be him born them. Where you wan start from? My sister, this life. He just discover. Even if na brother to brother, wey the woman dey sleep with two brothers, something dey different to show for that DNA o. Because I remember that Obasanjo time too. Yeah. They do DNA o, himself and that him pikin that time. If you see wetin wan sup that time, eh, ah, no be small o. When dem dey go that Ikeja this thing that time, wey say when those elders put mouth, come dey say, eh, he come mention the boy name, he call am three times. Lagbaja, Lagbaja, Lagbaja. Shebi I warn you say make you no do anything with this girl. You no listen to me. Ah ah. Na wetin papa suppose dey talk be that. E mean say him hand no clean real real. The boy go dey check whether all him children na him born them. Na him the girl run come UK that time. I remember. That time sef, if you see am for road, greet am sef, 'cause I see am. E go do like say nothing, you know, e go just too cold, just dey look like say this thing. Even dem say the girl papa that time, papa too dey bench am. Na him ask my papa say, "Which kind thing be this one?" He say na juju dem dey use am dey do. I say, "Okay, fine, make we leave that one as e take be." You know? So DNA go still expose, even if na blood related, e go still expose the truth. Say, okay, this is the DNA of this person. Even though they are brothers, e get something wey go dey a bit different from their body, wey dem fit trace for the children. When dem discover say go no go, and Wunmi know from day one say go no go, na juju e dey bank on, juju and harassment. And e don use all the elebi, hungry people, surround himself, surround herself. Some of them, she dey knack them, if not all of them, so that she dey control them. Then they use knacking. I get one case for ground now. I get one case. The woman dey bench all the husband. Can you imagine? Na him dey control them. They use spiritual runs dey control them, so they no fit talk anything. Dem dey under him caprices, but no be only benching, no be only knacking e dey use them for. Spiritually, don take something from them. E dey use am for him promotion for the other realm. You see? So all the people wey Wunmi don knack, make dem go find out how their life take be o. No matter the amount, that yeye hanyan wey come out that day, hey, say she's the best, she's the best. I hear am that time. Say anybody wey come for me, go come for am. As e black, na so him mind black. Na Mo support that guy. The guy no even get song. Na Mo support am. Wey come dey climb. See wetin still come do for me. And him dey follow them Sam Larry dey do runs. Wey Mo no know, all of them dey get link with Mo. All of them, Seyi, the manager, the producer, all of them dey get links back to Naira Marley. And Wunmi is always a Marlian. She's a Marlian. Forget say she don lie for their head now and everything o. She's forever a Marlian. Na she dey do part of their dirty job. Even herself, she be dirty job by herself. You know? Somebody dey say it's not poverty. He say the man, I dey look comment section, they say the man made a bad judgment and compromised his morals and principles. He make a mistake. If your son gave you such instructions that you have to marry the mom before he gives you money, after you raised him, let him go. You correct, my person. No, you correct. Supposed to declare. The person know himself. G, my G, you talk am well. Yes, na decadence of moral judgment that guy too gets. He made the biggest mistake of his life. Poverty dey inside o, but how my pikin go come take dey give me ultimatum? I tell am that day now. I say I no like wetin, I say I no like that decision. Go long well well. Where I go take support myself better. I told him I don't like that decision. If you no sleep with this woman at all, he was sleeping with her. He was sleeping with her. Start sleeping with her. Why she get wife for house? Him do o. He say na only once him do, but we no dey there whether na once or twice dem do o, because dem no dey call themselves Josie again. Josie, Josie. I don't know wetin they call that Abosede Alamala. Mommy, na mommy they call am. I hear the, no. If anything happen to me like that, I don waka. And once I waka, you see they call am mommy. I hear his audio. I do am for my own family member till tomorrow. I no go look back. Na mommy they call her. See they call her mommy. Mommy, see they respect am. Yes, you see they call her mommy. You can change your nature. I get their latest. I get their. By the time I began to talk, they come dey fear me. I get their audio. Power. I get their audio recently. Recent audio. He was calling her mommy. And the woman they call her Josie. They were playing love. He still love the woman. Maybe na juju. Because Baba Mohbad. So you don't know the one wey dey for house. Make you dey careful o, because that one wey dey for house dey wait for am. Yeah. That one get children for her now. He get children. He get children. He get children. Mama Mohbad na bad woman. Comment, Mama Mohbad na bad woman. He was supposed to stand his ground for the fact that Mama Mo ti ń lá piopio ẹlòmíì. Yes. Because na him pursue am. Yoruba, e just vex, e just para, e just use Yoruba finish and there. E see for comment section. E, I respect. Thank you. Na him pursue am. He say Papa Mo suppose stand the ground. As you know say the woman don dey go lapiopio somebody else. Yeah, he supposed to. He suppose do him findings. No be him pursue am. He say he pursue am. No be him catch am. The last time he caught her, it was around 11. He tell her, "Carry food, go give the man." The lapiopio. That person tell her say, "Your wife dey your neighbor." They dey piam piam piam. Now he go, he truth, he catch am. Now he say, "No, I can't take this anymore." Now he take pursue am now. The time when the sister come say, "Okay, ngwanu, make we bring am back because the children still small." Before they say make they go bring her come back for the pastor stroke native doctor wey marry, she don get belle. Yes, yes. They say they don carry belle. I know the full story now. I know the full story of Mama Mohbad. If I give una gist about Mama Mohbad, you go run. 29 months sha. 29 months sha. All the old men wey follow am stay for that compound, they don tell me how they waka. That woman. Oh, all the old men gist me. Uncle Day na one of them. Na wrapper, they say na wrapper Mama Mohbad dey put on top of chest. You no dey wear anything under. If you reach where the men dey, go just remove am. You go just jump. Yes, you go just jump on them. So they say inside house. Na so you go dey naked if you enter a room like this. You no dey wear anything. That woman very useless o. For anybody. For anybody. The day wey Mohbad kpai, the day wey they put am for ground, Papa Mohbad go house. As he go out, now his wife tell am say, "Ah, na you and this woman, na you born this pikin. You for still just stay there till day break, you and your friends, like all night vigil. Sit down, mourn the pikin together." Na be the man go. The man go, he go dey house, dey house, kò tí jẹun, kò tí jẹun àmàlà pọ̀ mọ́, and ṣaki and abodi. Jẹun, jẹun, jẹun. Now the people go dey look themselves, ah, they just bury pikin. Wetin you just dey concern na jẹun, jẹun, jẹun. No be the man run go back, go and say, ah, he no go fit stay here. As he reach here, now the woman tell am say, "Una don come back." He say, "Hey." The woman just dey make amala and ṣaki dey chop o. I say, "God forbid." Can't you see on Tuesday, on Tuesday when they went to Mohbad's house, he refused to enter inside the house with his husband. On Tuesday when they, Because he knows say the boy don kpai. Even though he knows say the boy don kpai on Monday, still yet, it's still hell, it's still fresh. He's supposed to see dey cry. You cannot see one single tears on top of. He eye dry. He eye dry. He don do juju now. They don tell am say make he no cry. Eye dry, no tears for that woman eye. She go suffer o. Unless she no know anything wey kpai Mohbad. If she know something about that boy kpai, that woman go suffer. If we go see people, go this na money. She will suffer unless she no get hand and she no have an idea. But if she get hand, they use Yoruba for our comment section. People dey para. No, it's too much. Na useless person, useless doer. No, too much of everything is bad. He don't get respect for himself. No. Someone say the man no get taste. No be say he no get taste. Na condition. Na condition make am get better, get this thing. If you see Papa Mohbad condition before, now you go pity for am o. If you see condition, his condition before is bad. I want to abuse Cynthia. No, Mama Mohbad and Cynthia, they are the same kind of woman. Oh. Cynthia dey put something. Cynthia dey put something for Mohbad food. Come rain, come shine. Make she swear if she say we dey lie. Oh, he say Wunmi son will kpai. He say like the way dem take kpai Mo in the mighty name of Jesus, he put Jesus there too. Okay. If Mohbad wife know say Mohbad is not lying, Dilata, na Dilata, I don't know wetin they call their name. He confirm am. He say Mohbad told him that I don't know that Wunmi dey put something in my food o. Oh boy, immediately I eat, I will sleep off. And there's rumor everywhere say they go dey date somebody. You remember the time wey Gistlover post one post when he say Mohbad, when Mohbad send the thing on Instagram, say, "Why are you sleeping with my F? If you are not feeling me, why are you still staying with me?" That was the question. Mohbad did not take action because na juju. If na normal eye, Mohbad supposed to pursue am comot for your house. Na because no be normal eye, they use juju hold am. But you don use juju tie am down. Yes, so the boy no know wetin he dey do. He just, if not, no, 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 it's too much. Do you know wetin Cynthia do? Even Naira Marley was complaining to Mohbad's father. How come your son does not use his account? He always use mama, papa, Wunmi's sister, Wunmi mama, Wunmi account. Anytime you want to pay him money, is the woman account. Eh? Mohbad dey work. Wunmi, your sister go suffer o. Karimo, you go suffer. You go suffer. You see the suffer wey dey suffer Mohbad. That your son wey you born, that pikin go suffer you. Everything wey una do Mohbad, all of una go pay for family. Una see Cynthia family, Cynthia family will pay. Ah, wetin una do that boy? If I dey hear the boy this, America, they don escape. Him friend say if you go Mohbad, I say you be pity for am. He say Mohbad be like house boy for his own house. Wunmi boss him around. Wunmi, you will suffer. Unless no be God create that boy. He's always bossing Mohbad around. He no dey give the boy peace of mind. So so fight. He go dey tell her say, he go dey tell her say, "I will boss you. I will buy you. Na me go buy you. Na me go buy you. I will boss your career. I will spoil your career." He wey dey say, "Na me go buy you, na me go buy you." If to say na ordinary eye, the boy suppose don chase am comot for the house, but the boy go comot for the house, leave am. But him mama, na so Mohbad mama take drive Mohbad papa take drive him mama. Yeah, people, because you know she no use juju. The reason why Mohbad no fit pursue Cynthia, because Cynthia was using juju on him. Yes. He was using juju on him, so he couldn't pursue him. Now, we see say they use juju because when he go for the burial ground, he still use juju. He still use juju. Say he dey inside motor, dey look them. He still use juju. He use juju. Na juju Wunmi use from day one to the end. That one is true. And he still dey use the juju up till now. So her head sef no fit correct. One day na she go come out by herself. Shey dem dey block people from talking. Na she herself go come out come talk am. Shebi she don dey confess for our eye. She dey confess now. She no dey sleep for night now. Wetin happen for Third Mainland Bridge? Wetin happen for Orchard Street? Wetin happen for in front of the house? The Elegushi representative wey come give them something on Monday, who the person be? Wetin come give them? The following day too, wetin dem come collect? The cooler wey dem sell, wetin dem use am carry? There's a lot of question. E don dey do am tey tey. E don dey do am tey tey. Na because Mama Mo im head no correct. Ordinarily, a normal mama, if na someone like you wey don dey see sign, dem just mistakenly tell you say money dey enter in-law account. Ah, that one you go don run o. You no go sit down. I trust you. Even me sef, omo, I go fly. I go fly. Let anything wey I fit carry, I go carry do. No, the problem Mohbad has. Waka for my life before. Mohbad. Because that dey sign say dem dey kpai this boy small small. Then talk less of when you come hear say dem put something for him food. And I sure say the boy dey tell the mama too wetin the mama do. And you know say Papa Mohbad. Abosede Alamala do? Nothing. Abosede Alamala did not do anything to save him. Papa try. Him papa carry am comot now. Papa Mohbad rescue Mohbad in Lekki. He carry Mohbad run go Ikorodu wey Wunmi wan kpai am. Wunmi, you go suffer o. Papa Mohbad has to enter his own son house. When he carry Mo go that Ikorodu place, na still na juju dem use for am. Na him scatter the plan. Na Abosede scatter the plan o. As dem dey carry am dey go, na him say dem no fit carry am go Papa Mo place. Di, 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 di. Papa Mo say, okay, wetin you wan do? Say make dem carry am come him own house. Dem carry am go him own house. The boy no dey comfortable there. Dem come carry am go this useless Blessing house. Dem use useless Blessing house finish because useless Blessing papa-in-law, e get some spiritual understanding, you know. Be like say na family house. Na him that one say, okay, no problem, make e dey come, say solution go dey. Na him dey there. Na from there, we no know wetin come happen. Na him and this Wunmi reach out to themselves. Wey Wunmi come pick am back. So Wunmi don go do remote control again. Say Na Mohbad call am. No, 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 Mohbad, no. Oh, yeah. The father told me. He said na Mohbad call Wunmi by himself. He say Mohbad use phone call Wunmi, say make Wunmi come pick am. Na juju na, no be ordinary eye now. Where dem dey treat am o, na Wunmi take motor go carry Mohbad. After 7 days. Na remote control, yeah, na juju. After only 7 days, na he stay. Yeah, he used remote control. You see, that's why some husband and wife, when they separate, okay, for example, you know that latest case now, that case wey no tey wey comot, the wetin dem dey call that woman wey e burn to death, I mean to kpai. They don try to remove them. The woman sef don go before. E still come back. They try to separate them. They still dey come back. Na juju be that now. So tey e dey go dance inside market for this guy. E dey go do different rituals for this guy. Na juju be that. Juju, the way women take dey do juju these days, because of property, wealth, and money. Ah, too much. But it's not even the end of the world. Is your colleague there? When you go find somebody say you wan collect him, this na your own. You no fit get your own. Your colleague dey there. Does he want to contribute? For Nigeria be that. Ask your contribute. The place no settle. Ask your. Because they don buy somebody else, collect the person position. They don buy somebody else, collect everything wey suppose be the person own. Ask your colleague wey dey there with you. Is he wan contribute before we leave? They go dey full church wey God no dey there. They say dem dey pray. I say ask your colleague. Na the same women go full church. Ask your colleague wey dey with you. He wan contribute before we take a break. Abeg, our sister, we don even forget sef. Our sister just keep quiet for there. Our sister, abeg, no vex. Oya, she dey there. Unmute and rigade. We take all the time. Only we want to talk. Oh, but you know say that the two of us dey, we dey think together. Yes. That's why. Okay. Our sister, oh, our sister no dey near him mic. Okay, okay. So we leave am. We put another person on the line. Or maybe we take a break now. We'll come back later. Yeah, we can take a break. Let's take a break, guys. Don nearly knack. Yeah, and we are coming 11 exactly, and we are coming back 11. So she unmute. Most people, a lot of people dey. Okay, oh yeah, okay. You drop now, then we come back. Do us, we no go unpunished. Amen. Amen. Oh, amen. He never unmute him mic. Oh, okay. Let's pick this one before we go. Hello. Hello, Auntie Ada. Yeah. Good evening. Hello, Auntie Ada. Can you hear me? Yes, I'm hearing you. Good afternoon. Good afternoon. Happy Passion Week. Thank you. My greetings to all the Christians who are fasting, who are praying this Passion Week. Amen. We've been listening to all the updates, everything that's been going on. You mentioned something, Auntie Ada. You said Black Widow. She said that Mohbad kpai for Liam. Yeah. One thing that I observed is that, so they said when you are pregnant, according to the tradition, you know, for the Obas and everything, Yeah. when you are pregnant for an Oba, it's an abomination to sleep outside, you know, for another man to To climb you. That pregnancy and all of that. Yeah. So that belief system that they have is what they brought in back. Okay. To Imole. Okay. Yeah. Okay, Yes, okay, we understand. When you're pregnant for the king, the king's child doesn't go outside. So we're not just talking about after they give birth to him, but during the pregnancy, it's an abomination for another man to go on top of the girl. So Wunmi is the one that brought that unfortunate thing into Mohbad's house. Yeah. Because he didn't know. No, Mohbad did not know. Yeah. The pregnancy. Yes, he would think the pregnancy is for him. Oh my gosh. But all of their traditional, you know, they would have done all sorts of rituals when she was during the pregnancy, all these their dirty rituals, that they would have done all sorts of rituals. Hey. They would have done all sorts of, even when she gave birth at the herbalist place, they would have done so. All that energy, all that spiritual energy, she also transferred it to Mohbad. She wants to eat her cake and have it. She doesn't want him to know, you know, that he's not the owner of the pregnancy. Yeah. But at the same time, she wants to benefit from him. For him as well, too. Now he's collecting his property. Yeah. Ma? She doesn't want to lose totally. She wants to benefit here and there. She wants both sides. She doesn't care how her actions will affect him. She just sees him as a tool, as something to use. You know, like, oh, it's available. Let me, you know, I can hide what me and our secret affair, me and the Oba, I can hide it under this man's house. I don't care the repercussions on his life. I don't care. So if he's going to die in place of the baby, if he's going to die in the place, sorry, I'm sorry, if he's going to die in the place of the baby, if he's going to die in the place of my dreams to be with the Oba, if he's going to, whatever wants to happen, that needs to happen to him, so that I can get my own, what I want, my desire. She didn't even look at the day, you know, the days of love that they had together. She did not look at what, you know, the Yeah, I understand you, like, selfishness. From the Marlian house. So they suffered together. Now that kind of journey, Yeah. from the Marlian house to them Bella's house, to having their own house. Having his own place. They would have gone through something. She didn't even look at any of that. She's just concentrating on what she wants. And she jeopardized his life. She jeopardized it spiritually. You know, that what you just said during the live, that they asked Mama Mohbad to bring Mohbad's cloth. Yes. His shirt. Exactly. Yeah. So probably all those spiritual things that the Oba and all of them have done regarding this baby. Yeah. I know Oba doesn't have a male child. No. So they would have done all the full, all those traditional things. They would have done all the full scope of everything. So all that energy that was going to Imole, that is probably what they wanted to counter. Yes, yes. That's why they said they should bring. Yes, that's why they said they should bring his cloth to counter all that thing, because this woman that he put inside his house is going to bring abomination for him. So it's true when they say that Imole died because of Liam. She said it. There's truth to it. Yeah, Black Widow said it with her own mouth. And she's blaming it for him. I mean, she's blaming him for it. She caused it because she didn't tell him that, oh, this pregnancy is not, it's for, you know. Yeah. But at the same time, she wants him to pay for it. Like, she's just a very evil person. She is. And the thing is, yeah, when you look at it, some people will be like, ah, but Imole, the thing is, he was under a lot of spiritual manipulation. And he himself is a very highly spiritual being. That's Imole himself. He's a highly spiritual being. So he will attract spiritual women. But because he's still developing, he's not yet so, he has not gotten to that powerful state. Yeah, yeah. So he attracted the wrong type of spiritual woman. But if he had gotten to his, like, full state of maturity, and so they didn't even allow him reach 30 years old. At all. Even some 30 years old men are not as mature as Mohbad was. At all. At all. He's just 26. He's just 26. Yeah, they didn't even allow him reach 30 years old. 26. Just 26. 20, exactly. He's 26 years. Little boy. If he had reached 30 years old, he would have developed to a point where he'll be like, okay, no, at this point, yeah, he's still a child. Of my life. He's a young boy. You know, when you reach some, like, 30, 31, you start making decisions like, okay, no, this, I'm done. I can't continue with this anymore. Your mind will develop more. Your frontal lobe is developing. Yeah. You know that, okay, you take some certain decisions. They didn't even allow him to get to that point at all. So, because to attract another kind of spiritual woman, because he, you know, Like attracts like. He will attract another type of spiritual person, but it won't be someone like Wunmi. His taste would have developed spiritually. He would have known, "Okay, this one is a no-go area." But they used him spiritually, they used him physically, they used him financially, and yet she has the audacity to confront his father. And she's even angry at the father for not being able to control him. That is all that is doing her about the dad. That the father has some agency over himself. The father has some agency to ask, "Who is the father of my grand? You say it's my grandson, right? Well, who is the father?" They are saying, "Oh, we can't ask that." She just wants total control over everything. She's so used to having control over Mohbad that she feels she has the same control over everybody in the family. Yes. Because the father is the only one that stands out, that says no. Just imagine Cynthia. He's telling her, Imagine Cynthia cursing Mama Mohbad out, curse Papa Mohbad out, curse all of them out without looking back. That's small rat. She cursed everybody out in the family. They are all scared of her. She's mannerless. I don't know why they are scared. Me too. I don't know why they are scared. I don't know. Baba Mohbad should continue fighting for justice. He said DNA is a must. He told her. He told Wunmi. I'm fearful for that man. Yeah. Either we no, she cannot do anything. She cannot do Papa Mohbad anything. She can't do anything. You know what they did? They watched him. They're like, "Ah, how is this man so powerful?" Remember, all that time he was going to Brekete. Yeah. He was moving in his own way. They studied him. They said, "He's able to move around." So what they put people around him. Yeah. Clamp him down. Yeah. So the way he was going to the mountain. And I said, "Don't let anyone deceive you. There's nothing wrong with that man's church. If he's going to that church and he's worshiping God with all of his heart and he doesn't have any other thing, he's not putting fetish stuff, he's not putting any juju on it, God is answering his prayers." Amen. And God was answering his prayer. Well, God is still answering his prayers. But they clamped him down. They put handlers. They call them handlers. They put handlers around him. And they are doing the same thing, the same thing they did to Imole. That's the same thing they're doing to him because they put handlers around Imole. Wunmi is a handler. Yeah. Handlers are like people who over, they are like CCTV cameras. They are not there. They are not your friend. They are not there to care for you. They are just there to monitor. Monitoring spirits. Monitoring spirits. That is what a handler is. Yeah. Wunmi was his handler, and she was assigned to him that watch that boy closely, follow him wherever he goes, watch everything about him. And they are doing the same thing to Baba Imole, and I don't know why he doesn't, or he can't. Maybe he knows it and he's trying to be careful, or maybe he doesn't know. But that is the same thing. All the people around him, the lawyer, Mr. Muyiwa, they are all handlers. Control him, control what he does, control the people he speaks to, control the steps he makes. Make sure that he doesn't make the next step towards this justice. Exactly. Just be managing him. Yes, that's what they are doing. Manage him. Yeah. Manage him. Make sure that he doesn't take any other legal step. Yeah. Tell him that he needs to bring peace to the family. If there's peace in the family, what peace? The son is gone. The wife, the supposed wife, the girlfriend, Black Widow is going to marry someone else. What are they bringing together? I don't understand. It doesn't make sense. Oh. They are trying to manage him. That is all. And I hope he hears this. Because that man is the source that God is using to fight this justice. They must not bring him down. They want to bring him down. They are afraid of him. They are afraid of the way he was independent. He was going to his mountain. Let him go to his mountain. If that's how he speaks to God, let him go to his mountain. Let him go to his mountain. Let him go and pray. You are very correct. You are right. No, they are fearful of that man. He needs to free himself. He needs to. The lawyer that they got is a diplomat lawyer. You can't be diplomatic on a kpai case. This is a kpai case we're talking about. A state, Exactly. In another country, this is a state I told them. You can't be diplomatic. He's being gentle. I told them. Let's talk to the family. There's no family. I told them. That's why we decided to take a SAN to fight this case. I told them. I can't work with that man. It's not the kind of lawyer that we need. It's not the kind of lawyer we need. And I'm so sorry. My apologies to any, you know, I don't mean to offend anybody. When I'm bringing something into this conversation, and it has to do with tribe. See, Yoruba people, they're very great. When it comes to something, when it comes to diplomacy, oh, they are fantastic. But this is not the kind of case for diplomacy. This is not a you stole my keke case or you stole my. This is a kpai case. This is not time for diplomacy. They are trying to be diplomatic with the case. If we leave it to just Yoruba bloggers, okay, look at the people that Imole went to. When this thing happened in September and October, look at the people that Imole went to. Imole went to women in South Africa. Imole went to people in Russia, Australia. Zimbabwe. There was a lady in Zimbabwe. Yeah, I saw her. Yeah, I saw her, Zimbabwe woman. Yeah, was talking about him. He went to Ghana. Yeah. He went to, like, all different places. Cameroon. Yeah. Look at Princess. Where is she from? Like, he went to different people, different types of people. Yeah. Because he knows our people. They will not do this thing. They will talk and talk and talk and talk and talk. And at the end of the day, nothing is going to get done. Please, I'm begging you, the Yoruba bloggers, we know that you are good. Every soldier has his place in the order of the army. There is an order in the army. That you have a place, you have a ranking. Stop trying to fight for a position that you cannot do. Let the people who can take action, let them take action on this case. I'm begging you because of God Almighty in heaven. Work as a team. Some people are there, God positioned you to bring awareness. There are some people out there, God positioned you to bring truth. As the truth is coming out, you are the first person to bring it out. And you are excellent at that job. Do it and do it with all of your heart, and God will reward you. And there are some people that God chose to bring action. Please, I'm begging you. I don't even know why I'm so emotional. I'm begging you because of God. Let the people who have the lawyers, let the people who have the SAN, let them do their job. We are in an army. Let the people who are in the background, who are bringing information, let them continue doing their job. The people who are praying and fasting, they have their rank. They have their rank. Everybody has a position. This is a war. Don't you understand that this is Nigeria's fate? God is trying to do something in that country. God is trying to save you. And it is through this boy, Imole, he's trying to do it. You cannot dictate to God who God is going to use. Just like the Jews cannot dictate to God that Jesus Christ is not king. The Jews were like, "Oh, our king is going to come with a crown and he's going to be an Oba." And God said, "No, I'm going to use this 34-year-old man. He is your savior. Jesus Christ is your savior." That is the same way that God is using Imole's case. Don't block this justice. Please, I'm begging you because of God, don't block this justice. Because anybody that stands in the way, God is going to get rid of them. I am not the one speaking. I'm begging you because of God. There is no, God is not looking at anybody, no matter who you are. No matter who you are, don't stand in the way. I'm begging you, please. Help. Thank you. Thank you. We'll get justice. We'll get justice. We will get justice. We will. Amen. We'll get justice. I know. I feel it. I know. Once this, if there's something in this one, that is how they're going to start. Start. Then where would we go to? Look at the poor innocent girl. Look at that poor innocent girl they kpai in Lagos. You know, like so many people, Tenny Omologo came up. So many people came up. Westo came up. When they start doing this thing and it starts becoming surplus, where will all these people be? At that time, they may not be there anymore. Then where will the voice? Right now, God has given you the voice to stop this thing that they want to start doing in Nigeria. There is a huge darkness that wants to come into that country, and God is trying to use this case to save everybody. But you guys are saying, "Oh no, because family, family." The family is broken. Black Widow has broken the family. What? It doesn't make any sense. It doesn't make any logical sense. Baba Mohbad, God is with you. God is with you. Continue to do as He says. Don't listen to what the people around you are saying. If God directs you to go and pray, don't let anybody stop you from doing that. Continue with justice. Continue with everything that you're doing. Continue with the people that you were originally speaking to at the beginning of this case. Justice for Mohbad. Justice for Mohbad. Thank you. Justice for Mohbad. And justice we get. Don't worry, we'll get justice. That's why they hate. See, you know how grandma keeps on saying that the three women that they used to make Imole fall were Black Widow, Black Widow's mother, yes, because everybody keeps on forgetting her. Black Widow's mother and Mama Mohbad herself are the three women they used. These three women that God has raised, that is why they hate the people fighting justice. Yeah. They hate, they try and keep you hidden and say that. That's why I'm so happy you're on TikTok now. Yeah. That's why they keep on bashing Victoria also on TikTok. Yeah, I know. There's so much pushback. And then even Miss Susan, I remember I was watching Brekete that day. Yeah. When Miss Susan called in. Yeah. You know that in the comment section, and said that in the comment section, someone wrote, "Drop that call now," as soon as Miss Susan called in. Can you imagine? And you could tell from that comment that it was like, you know, these undercover people that work for government. Yes. Can you imagine? They wrote that, they said, "Drop that call now." Why are you guys afraid of Susan? Hey, why are you afraid of Victoria? She didn't say anything. Why are you Susan did not say anything. Susan did not say anything. He only told them we have a SAN. He said we have a public lawyer on this case already. And he said the test you people claim that you did in America, there was no test. That's what he told Brekete. She didn't even say any other thing. That this justice, we are going to get it, and we are getting it by force. Don't worry, they will cry tire because none of them will travel. Come abroad now. All your name is there. We petition all of you already. They know. Come, exactly. Come, Interpol have all of you already. That one is sure. You see, Wunmi sister. Scared as soon as they heard the sound. Exactly. As soon as they heard the sound, even in the court. They know where the power is. Even in the court, even when he went to the inquest. They know where the power is, so they are quickly, before you can do anything, they're ready. They'll block you. Trying to, you know, yeah, things down. I'm going to bring you all out from all the people from the very beginning. Who you think that you are the king of kings? You will get to know who the king of kings is. The one who made a way for Israel. The one who killed Pharaoh. You will know him very soon. You will know him very soon. Because there is no power in this world that's above the power of Jesus Christ. And you guys will bow. All of you will bow down. And you shall declare that Jesus Christ is Lord. You shall. All of you who did this case. Amen. All the powers that you are depending on will fail you. They will fail you in Jesus' name. Amen. All the evil powers that all of you people are depending on will fail you. Amen. And the whole world will know that Jesus is Lord. Amen. Thank you. Thank you very much, my sister. God bless you. Guys, we'll take a break now. You know how we do it. We are coming back around 11 and we'll stay 3 hours. That one was, so that's we stay 4 hours at night. God bless you, Auntie Ada. God, this your strength is even to me. I'm like, wow. That's how you know it's divine. It's God, though. It's Imole. It's Imole. It's Imole. We say, don't sleep, get up and on it. God, Imole, we say, don't sleep, get up, get up, get up. Don't sleep, get. Oh my gosh, it's Imole, and we'll get justice. Thank you. So, guys, thank you very much. Thank you very much, guys. Thank you, thank you. I'll see you later. See, Prime Boy. Wunmi is scared of Prime Boy, you. Wunmi is scared of Prime Boy. Go and mark it. Wunmi, she's very scared of Prime Boy. They are intimidating these boys. These boys want to talk. The intimidation is too much. They are scared. What? Sorry, maybe somebody took it. I'll see you guys later. In the night we'll talk because I'm bringing everybody in. Susan, everybody will come in the night. So there's something about we have to discuss later. Thank you. I'll see you guys later. God bless you. Oh, one love, guys. Justice for Imole.